dawot de endilla record, interview record or modde añárattú asé. Hoili bam cikar bua garai ore, ére ki goijjé? Christianity dawot di. Nize baze ki ókkol asé endilla. Endilla zaga ókkol goijjé de asé. Fiça bana cíka de hodún bole ki ókkol asé, añí yián no dekí ar age. Fiça bana cíka de hodún bole center ókkol asé. Iyan ma fiça bana cíka, aste aste bana cíka. Ére yó ki goijjé? Christianityr, Bible-or, Christianityr value re ki goijjé tara? Dawot di, Christianityr value re dahai, Christianityr dawot di. Rohingya maiyafuaindore. Toi endilla, endilla jinis ókkol itara, endilla zodi tuñí itarar giyé ókkol saile itarar endilla rasta ókkol hondilla hondilla gorí, hondilla gorí itara convert gorí faredde, manipulation, itarar strategy hondilla gorí use goredde saite saile beci limited añárattú ki asé data asé. Añí zedún tuáñre ehón share goijjí, aid ore itara ki banaiye, zoriya banaiye, aid loiyore, ki ore, aid or zin modot ókkol asé, in loiyore religious ore itara ki gorí félaiye, interconnection gorí félaiye. Yar bade gura fuaindore zin school ókkol asé, inor modde Christian value boi ókkol asé, zendilla niki tuñí recently faiyo hor, añárar data modde endilla beci faiyo de asé. Toi musical video ókkol, gan ókkol banaiyore golai diye de asé Rohingya ókkolor bútore. Toi endilla házar házar ki ókkol asé, itara method ókkol use gorer, kintu ere bútore tuáñra zin main method fai, in óilde tuáñra zin iyan boyan gorí así, in diya. Añárar research or boi zodi follow dile ar beci faiba, kintu añí tuáñre time beci ói zargói, noile short or modde zin main jinis asé, in dahái di dibo. Tayyib. Cúkuriya, beci beci cúkuriya tuáñr, lamba gorí gorí añáráre asbab ókkol kiyólla kiyólla añára fáñdi iyanor maze foridde, añárar báiyain kiyólla kiyólla ibattú basi no faredde iyan loi hotá hoiyé de iyanolla. Toi tuñí jinis, hodún jinis hotá hoiyé de eriya, hodún jinis uiththé de, añárar somazor maze maiyafuaindore aijjó iyan ekkán ella gorí age aró beci accíl, zetó to hom óibo, incállah homi zaibo. Ji, bout homi aiccé. Agor hísafe age añára dekí de time, decót otóba kempot aiyóre dekí de time hísafe ehón 60 to 70% homi giyé maiyafuaindore operation gora, maiyafuaindore mara zaibo. Maiyafuaindore ekka hás gorí ki sádharon maincé, general am manúic zin asé, in ekka mare de ekka. Ji, ji. Ine ene mentally mane matá endilla de, buzó né? Ji. Iyan hono giya, córiyot hono ijazot no de mara dara in gorí. Definitely, Islam hono jinis añára ijazot no de, kintu ki tara Christian missionary ókkol asé, tara ki gore? Jinis iyan Islam jinis añára allow gore, endilla gorí, ore dahái, ore tara ki gore? Islam ottú dure zagói, yar bade Christian value ore ki gore de, golai de tara bútore. Eiwa, tara, etalla añára zara biyata báiyain ókkol así, añárar bouaindore, bou ibare manibolla do, ham gorabolla añára de no wa. Te añára ibar hókkan don sa, ador muhabbot sa, zindigi goron sa. Te onarar ei hóraf bortawor zoriya uggwá boin arek dinor maze, areggwá batil dinor maze farai sargói hoó de yián tuñí zoriya boinno dile tuáñlla jahannamot zaite óit fare yián kafi óibo. Te etolla, te Musarraf bái, arekkán jinis añí kiyólla fáñti nor maze fore no hoile, añí ekkán jinis giya gorí de. Ji. Añárar asól giya problem ki? Muckila ki añárar? Añárattú ki óiye de? Añárattú kende añára? Añára ende refugee. Añára Bangladecor maze aiyóre zindigi gorír, yián bedor billa durgoitta zindigi, mane táka no za de, bordac gora no za de, hono boitta zindigi gora fore de, ekkán yián añára zindigi hárai de eriya. Ji. Yián ede beci beizzotta zindigi. Ar zonor zominor maze, ki hoó de, hono dóronor izzot somman sára gail, gail. Hámica gail fúni fúni gorí añárattú táka foredde. Añárar main problem yián. Añárattú ki lagedde? Añárar deccán lagedde. Ji. Ede zagi ói fara foredde. Ji. Yián zodi ói raiyé dóriya, yián ói raiyé dóriya, e ziín ede óra, iín no óito. Ji. Yián no óito. Añí, ala to, añárar decót zodi táki faittam, jinis yián definitely ói, eddur ói no faitto. Añárar kengori óibo? Añárar ze somosto NGO ókkol, kemot bad baró NGO te goribo yián ítarar moksod. Ji. Kintu Ruáingar hodún organization, kemot yián noiya boinne de asé, ikká asé. Ji. Ítar ham ki? Ítara bol kalare video gori gori tulon, foto mari mari tulon niki? Bol kala yián ki? Bol kala yián ekkán simple jinis yián, yián gar orji solla lage de, onno hono, onno kessú lage de no. Yián tuñí bol kalar hotá no to yián tun. Ji, tuñí asé tuñí bol kalar hotá no to. Toi bol kalar hotá no yián maze añí arekkán, ítarar main ekkán tool use goró de ekkán tool, antun ar monor maze asé, ar research tun. Añí tuáñre yián ekká share gorí. Ítarar arekkán tool beci, beci mane effective tool óiye de. Mane manúcottú fusár loi tui hon, mane tui kiyólla ere convert óiye, fusár loi de bútore, reason ókkolor bútore ekkán beci boro reason fai de jinis yián óilde yián. Ítara hodún faith based education bade, multimedia distribution in goré de bade social media messaging platform ókkol asé, WhatsApp group ókkol asé, in bade yó. Ar hodún jinis asé de, sports ókkol, game ókkol, kéla ókkol. Tara kéla inore ki gorí félaiye? Dóro, ki gorí, mental health or la buli ore hoiyóre manúcore ki goré? Zai, meeting uggwá goré mental health or la re support de den ho. Te iba diyore zaibo, iba rasta iba to zaiyore itarare gura gara, ate kélai fare de endilla room or bútore game ókkol di, mane, kélai. Tara anything gori gori zabar, endilla endilla activity maze gori gori zabar somoi definitely tara ki gore? Stress release ói zagói tara gori zabar somoi. Karon Hoggwá maiyafuwa boiyóre hotá hoi fare, ítarar cúndor cúndor hotá ókkol fúni fare, yá bade kéla dúla gorí fare, tarfore intin gorí bade górot zaibar cómot definitely íba ki ói zagói, calm ói zagói.